Ծերակոյտը դաւադրում է, բայց չգիտեմ, որ կիրակին գալիս է։ Ուրբաթ է։ Աշակերտները հովիւ չունեցող մոլորուած գառների նման փախչում են։ Մարիամը լացում է, Պետրոսը ուրանում է, բայց չգիտեն, որ կիրակին գալիս է։ Ուրբաթ է։ Հռոմէացիները ծեծում են Փրկչին, փարիսեցիները ծաղրում նրան, քահանաները սրում են իրավիճակը, վէրքերով պատում իրեն։ Ուրբաթ է։ Յիսուսը Գողգոթա է բարձրանում։ Արիւնաքամւում, մարմինը քայքայուում է, հոգին խռովուած է։ Այս ամէնը ուրբաթ օրն է կատարում, բայց կիրակին գալիս է։ Ուրբաթ է, եւ ըստ երեւոյթի աշխարհը յաղթում է մարդկանց կամքը, իշխում է մեղքը, մռայլ է։ Այո, ուրբաթ է, Յիսուսը բոլորից անարգ է։ Աշակերտները խռովուած հարցաքննում են. «Ի՞նչ պատահեց մեր թագաւորին»։ Ամբարիշտները խնճոյք են կազմակերպում, նրանց դաւադրութիւնը յաջողութեամբ է կնքւում, բայց չգիտեն, որ ընդամէնը ուրբաթ է, կիրակին գալիս է։ Ուրբաթ է, խաչի վրայ է կախուած, հօր բացակայութիւնն է ապրում, մենակութեան մէջ լքուած։ Խաչի վրայ դու ապրեցիր, խաչի վրայ արիւն տուիր, տրուեցիր դու գերեզման, երրորդ օրը Տէր դու յարեար, Խաչի վրայ դու ապրեցիր, խաչի վրայ արիւն թափիր, տրուեցիր դու գերեզման, երրորդ օրը Տէր դու յարեար, մահը պարտեց, մեռելներից Յիսուս Հատուած, որ պիտի կարդացուի, կը գտնուի Մատթէոս Աւետարանի 28-րդ գլուխը։ Աւետարանս Մատթէոսի 28-րդ գլուխը։ Եւ շաբաթ գիշեր, երբ մէկշաբթի կը լուսնար, եկաւ Մարիամ Մագդաղենացի ու միւս Մարիամը գերեզմանը տեսնելու։ Եւ ահա մեծ երկրաշարժ մը եղաւ, վասն Տէրոջ հրեշտակը երկնքէն իջնելով, գնաց դռնէն մէկդի գլորեց քարը ու անոր վրայ նստաւ։ Եւ անոր տեսքը փայլակի պէս էր, ու անոր հանդերձները ձիւնի պէս ճերմակ։ Եւ անոր վախէն պահապանները խռովեցան ու մեռածի պէս եղան։ Պատասխան տուաւ հրեշտակը ու ըսաւ կիներուն. «Դուք մի վախնաք, քանզի գիտեմ որ կը փնտռէք Յիսուսը, որ խաչուեցաւ։ Անիկա հոս չէ, վասնզի յարութիւն առաւ, ինչպէս ըսաւ։ Եկէք, տեսէք այն տեղը, ուր Տէրը պառկած էր։ Եւ շուտ մը գացէք անոր աշակերտներուն ըսէք թէ անիկա մեռելներէն յարութիւն առաւ, եւ ահա ձեզմէ առաջ Գալիլեա կ'երթայ։ Հոն պիտի տեսնէք զանիկա, ահա ձեզի զրուցեցի»։ Եւ անոնք շուտ մը գերեզմանէն ելան, վախով ու մեծ ուրախութիւնով, եւ կը վազէին աշակերտներուն պատմել։ Ու երբ կ'երթային անոր աշակերտներուն պատմել, ահա Յիսուս անոնց դէմ ելաւ ու ըսաւ. «Ողջոյն ձեզ»։ Եւ անոնք մօտենալով անոր, ոտքերը բռնեցին ու երկրպագութիւն ըրին անոր։ Այն ատեն Յիսուս ըսաւ անոնց. «Մի վախնաք, գացէք իմ եղբայրներուս ըսէք, որ Գալիլեա երթան, հոն զիս պիտի տեսնեն»։ 16-րդ համարէն մինչեւ 20-րդ համարը։ Իսկ 11 աշակերտները գացին Գալիլեա, այն լեռը, ուր Յիսուս իրենց որոշեր էր։ Երբ զանիկա տեսան, երկրպագութիւն ըրին անոր, բայց ոմանք տարակուսեցան։ Եւ Յիսուս մօտենալով խօսեցաւ անոնց ու ըսաւ. «Ամէն իշխանութիւն ինծի տրուած է երկնքի ու երկրի մէջ։ Ուրեմն, գացէք բոլոր ազգերը, աշակերտեցէք, մկրտեցէք զանոնք յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Սորվեցէք անոնց, որ այն ամէն բաներ պահեն, ինչ որ ես ձեզի պատուիրեցի, եւ ահա ամէն օր ես ձեզի հետ եմ մինչեւ աշխարհիս վերջը»։ Շատ կանուխ կիրակի առաւօտ, երբ նոր օրը կը սկսէր, Մարիամ Մագդաղենացի եւ միւս Մարիամը ու կիներ գացին գերեզմանը տեսնելու։ Յանկարծ, ինչպէս կարդացինք, երկրաշարժ եղաւ, ու քանի երկնքէն հրեշտակ մը իջաւ եւ մէկդի դրաւ քարը եւ անոր վրայ նստաւ։ Իր դէմքը փայլեցաւ, փայլակի պէս էր, եւ անոր հանդերձները ձիւնի պէս ճերմակ եղան, եւ անոր վախէն ցնցուեցան, վախով լեցուեցան, խռովեցան եւ մեռածի պէս ինկան։ Ճիշդ այն ատեն հրեշտակները խօսեցան կիներուն, անոնց չորս պատգամներ տուին, եւ այսօր ատիկա պիտի ըլլայ արագօրէն մեր նիւթը։ Առաջինը, մի վախնաք։ Յարութեան իրականութիւնը, սիրելիներ, ուրախութիւն կը բերէ, ոչ թէ վախ։ Երբ մենք մեր կեանքի մէջ վախեր կ'ունենանք, կը վախնանք, այն ժամանակ յիշեմ եւ յիշենք պարապ գերեզմանը։ Երկրորդ, Յիսուս հոս չէ։ Մանուկները, պատանիները, երիտասարդուհիները, ամէնը, երգչախումբը, եթէ հետեւեցանք այդ բոլոր բառերուն, Աստուծոյ խօսքին կողմէն տրուած, ոչ մէկ բառ մէկ կողմ կը դրուէր, քանի որ Յիսուս հոն չէ, յարութիւն առած է։ Եւ այս մանուկները, որ երբ կ'ըսէին, ես սկսայ մտածել, ըսել, այս մանուկները, երբ իրենց տուներու մէջ կ'երթան եւ կ'երգեն այս բառերը Յիսուսի յարութեան զօրութեան վրայ, այդ տուներէն ներս, սիրելիներ, պիտի տեսնէք, որ արթնութիւն պիտի ըլլայ։ Մեր տուներէն պիտի սկսի արթնութիւնը, այս մանուկներուն բերնէն, այս պատանիներուն բերնէն, քանի որ իրենք կը փոխանցեն ճշմարտութիւնը, գոց սորվելով, որ իրենց կեանքերուն մէջ ընէ, հոս չէ ան։ Մեռելներուն մէջ մի փնտռէք Յիսուսը, ինք կենդանի է, նաեւ կենդանի է այսօր։ Իմ մէջս կ'ապրի, քու մէջդ կ'ապրի, եւ ինք միշտ կենդանի է։ Յետոյ ըսեն երրորդը, եկէք եւ տեսէք։ Կիները անմիջապէս տեսան պարապ գերեզմանը, եւ նաեւ այսօր ալ պարապ է գերեզմանը։ Յարութիւնը, սիրելիներ, պատմական իրողութիւն մըն է, եկէք եւ տեսէք։ Չորրորդ եւ վերջինը, շուտ մը գացէք եւ պատմեցէք։ Այս մեծ լուրը յարութեան, Յիսուսի յարութեան, բանալին է մեր քրիստոնէական կրօնքին։ Ինչպէս խոստացաւ Յիսուս, յարեաւ ի մեռելոց, եւ մենք կրնանք վստահ ըլլալ ատոր յարութեան զօրութեան, քանի որ ինք հիմա իմ եւ քու մէջդ կ'ապրի։ Յիսուսի խոստացածը կատարուեցաւ։ Յիսուս մարմնով յարութիւն առաւ։ Աս կը ցուցնէ, թէ կենդանի ապրող Քրիստոսը, որ ինծի եւ քեզի մեր կեանքերը կը կառավարէ, մեր կեանքերը կ'առաջնորդէ եւ իր յաւիտենական թագաւորութեան մէջ իր յարուցեալ կեանքով եւ զօրութիւնով իմ եւ քու մէջդ իր թագաւորութիւնը կը շարունակէ։ Մենք, սիրելիներ, կրնանք վստահ ըլլալ յարութեան, քանի որ ինք յարութիւնը, մենք ալ իր շնորհքով փրկուածներս, իր շնորհքով փրկուածներս յարութիւն պիտի առնենք։ Մահը միայն մեզի համար չի վերջանար, հապա հանդերձեալ աշխարհին համար այդ Քրիստոսի յարութեան զօրութիւնով ամէն մէկս, բոլոր ննջեցեալները օր մը յարութիւն պիտի առնեն եւ Տէրոջը ներկայութեան մէջ պիտի ըլլան։ Այդ ուժը, որ Յիսուսը ետ կեանքի բերաւ, այսօր իմ եւ քու կեանքիդ մէջն ալ իրականութիւն է։ Երբ յոգնած կը զգանք, անյոյս կը զգանք, վիճակներ, պարագաներ մեր վրայ կ'իշխեն, յիշենք, որ Յիսուս կեանք բերաւ, մահուընէ յարութիւն առաւ եւ այս հոգեւոր մահէն մեզ ազատելով, մեզի յաւիտենական կեանքի վստահութիւնը տուաւ։ Ուրեմն, սիրելիներ, յարութիւնը հիմ է Քրիստոսի մարմնին, եկեղեցիին։ Բոլոր այն եկեղեցիները, որոնք Քրիստոսի անունով կ'աղօթեն, փրկուած են եւ Տէրոջը կը պատկանին, եւ Քրիստոսի զաւակներն են, եւ վստահութիւն ունին եւ կ'ըսեն, որ Յիսուս իմ փրկիչս է, այդ յարութիւնը հիմն է մեր եկեղեցիներու հաւատքին, ճշմարտութեան եւ կեանքին։ Յիսուս լոկ մարդկային առաջնորդ մը չէր, սիրելիներ։ Յիսուս Աստուծոյ որդին էր, եւ ինք, որպէս Աստուծոյ որդի, Աստուած տուաւ, ինչպէս կարդացի, Յիսուսի իշխանութիւն, հեղինակութիւն երկնքի մէջ եւ երկրի վրայ։ Այս հեղինակութիւնը ինք տուաւ իր աշակերտներուն եւ տուած է ինծի եւ քեզի։ Չենք կրնար մենք հանգիստ կենալ, երբ գիտենք, որ յարուցեալ Փրկիչը, իմ եւ քու մէջդ ապրող Փրկիչը, ինծի եւ քեզի կ'ըսէ. «Գացէք, գացէք եւ նոր աշակերտներ դուք եղէք եւ պատրաստեցէք»։ Որչափ այսօր պէտք ունի հաւատացեալները, սիրելիներ, թող այս յարութեան առաւօտը, հրաշափառ յարութեան առաւօտը, պարզ այսպէս չանցնի եւ չերթայ իմ եւ քու կեանքիդ մէջէն, քանի որ մենք պէտք է խօսինք, պէտք է վկայենք, պէտք է սորվեցնենք, պէտք է ապրինք իր անուան հեղինակութիւնովը, իշխանութիւնովը, որպէսզի կարենանք հասնիլ բոլոր անոնց, որոնք բարի լուրի պէտք ունին։ Այսօր աշխարհի վրայ բարի լուր չկայ, սիրելիներ։ Երբ մտիկ կ'ընենք բոլոր լուրերը, ամէն կողմէ, մանաւանդ այս օրերուն պատահած բոլոր պատերազմները, ամենէն զօրաւոր մարդն ալ, նախագահներ, վարչապետներ, իշխանութեան վրայ եղող մարդիկ շուարած են այսօր, թէ քիչ է, ինչ պիտի չեն գիտեր։ Ամէն վայրկեան, ամէն պարագայ վիճակները կը փոխուին ամբողջ այդ շրջաններուն մէջ, որ պատերազմ գոյութիւն ունի։ Բայց մենք ունինք բարի լուր մը, ամենէն բարի լուրը, որ Աստուած Յիսուսով կը սիրէ մեզ, եւ այդ յարուցեալ Տէր Յիսուս կ'ուզէ ամէն մէկուս կեանքի մէջ իր գործը գործել։ Երբ մէկը մեռնելու վրայ կ'ըլլայ, սիրելիներ, իր վերջին խօսքերը շատ կարեւոր են։ Յիսուս իր վերջին խօսքերու մէջ շատ կարեւոր կերպով աշակերտներուն հետեւեալ իրենց պարտականութիւնը տուաւ։ Ըսաւ. «Գացէք, սորվեցուցէք, մկրտեցէք եւ նոր աշակերտներ պատրաստեցէք»։ Հնազանդինք Քրիստոսի։ Երբ Քրիստոսի կը հնազանդինք, այն ատեն կրնայ Քրիստոս մեզմէ ամէն մէկը, երբ կ'ըսեմ ես եւ կ'ըսես դուն, որ ես ասինչ ժամանակը, ասինչ օրը Սուրբ Հոգին ինծի համոզեց, բարի լուրը լսեցի եւ ես Քրիստոսի դարձայ, իրը եղայ, իր թագաւորութեան մէջ մտայ, չեմ կրնար կենալ, պէտք չէ կրնաս կենալ քու տեղդ, առանց օրը անցնելու, երբ մէկու մը չես վկայած, չես խօսած։ Սիրելիներ, մարդիկ դէպի յաւիտենական դժոխք կ'երթան առանց Քրիստոսի։ Անոնք գիշերները կը պառկին, թերեւս միլիոնատէրներ են, միլիարդատէրներ են, բայց այդ գիշերը պառկած ատեն, այդ անկողնին մէջ կը տապլտկին, քանի որ մէկը չկայ, որ իրենց բարի լուրը փոխանցէ։ Երբեք կարեւոր չէ, աղքատ կամ հարուստ, ինչ վիճակի մէջ են որ մարդիկ, իմ եւ քու պարտականութիւնդ է խօսիլ ամէն օր, սիրելիներ, որու որ կը հանդիպինք, ներսէն այսպէս կ'եռայ երակներուդ մէջ, մարդուն կը նայիս, կը տեսնես, որ երբեք յաւիտենական կեանքի յոյսը չունի, յարուցեալ Փրկչին իրականութիւնը իր կեանքի մէջ ոչ մէկ ձեւով ազդած է, հապա իր հոգսերուն մէջ, իր անյուսահատութեան մէջ կնքուած է։ Ո՞վ պիտի խօսի, ո՞վ պիտի երթայ։ Այս յարուցեալ, յաշաբար յարուցեալ առաւօտը, թող Տէրը ինծի եւ ամէն մէկս ետ հրահրէ, որպէսզի մենք տեղերնէս շարժինք։ Չենք կրնար միայն եկեղեցի գալով, երգելով, մտիկ ընելով, շատ լաւ է, բայց դուրս երբ որ պիտի ելլանք, եկեղեցի մէջ կու գանք, կը լեցուինք, եկեղեցի մէջ կու գանք, ձեւով մը Տէրոջմէ կը լսենք, ինչ ունի ըսելիք իմ միջոցաւ եւ քու միջոցաւդ ընելու, երբ ասէն դուրս կ'ելլանք, ճամբան որուն որ կը հանդիպիս, եթէ կ'աղօթենք ամէն օր եւ կ'ըսենք. «Ով հրաշափառ յարութիւն առած, մեղքին վրայ յաղթանակ տարած Տէր Յիսուս, որ իմ մէջս կ'ապրիս, ինծի ով Տէր պատրաստէ, դիմացս մէկը պատրաստէ, որպէսզի այդ դիմացինս զիս տեսնելով, ես զինք տեսնելով, խօսքին մէջէն»։ Շատ եղած է, սիրելիներ, մեր պարագաներուն մէջ, շատ, բայց երբ պատրաստ կ'ըլլաս ըսելու, որ ով Տէր, այսօր զիս պատրաստէ, որպէսզի ես քաջութիւն ունենամ վկայելու եւ բարի լուրը փոխանցելու։ Մենք պէտք է երթանք, սիրելիներ, երբեք ուրիշ բան մը չունինք։ Եթէ կ'ըսես, որ ես վերստին ծնած Աստուծոյ զաւակ եմ, այս վրադ է այս պատգամը, այս առանձնաշնորհումը, այս ընելիքը, չես կրնար խուսափիլ։ Մի ըսեր որ կ'ամչնամ, Մի ըսէ որ ուրիշները կ'ընեն։ Ամէն մէկս, եթէ մեր պարտականութիւնը չընենք, մենք հաւաքական ենք, սիրելիներ։ Ամէն մէկ եղբայր, ամէն մէկ քոյր, մենք շղթայ ենք իրարու, այս եկեղեցի անդամներս, ամէն մէկս իրարու քաջալերութիւն ըլլալով, երբ որ քով քովի կ'ըլլանք, Սուրբ Հոգին մեզի այնպէս մը կ'առաջնորդէ, որ մէկը իր աշխատած տեղին մէջ կեանքովը կը վկայէ, կը խօսի, միւսը ճամբան քալած ատեն, միւսը ժամանակ ունեցած ատեն բժիշկին, որեւէ մէկ ձեւով, ամէն ատեն մենք կրնանք։ Ուրեմն, բան չկայ, ընտրութիւն չկայ։ Մեզի տրուած է, ըսաւ Յիսուս աշակերտներուն. «Գացէք»։ Այդ երթալուն մէջ Տէրը ըսած որ ես ձեզի հետ պիտի ըլլամ։ Ձեզ առանձին չեմ ձգեր, ձեզ որբ չեմ ձգեր։ Գացէք եւ սորվեցէք, քարոզեցէք եւ Տէրոջ խօսքը յառաջացուցէք։ Բոլորս կրնանք աւետարանիչներ չըլլալ, ամէն մէկը պարգեւ մը ունի, հովիւ չըլլալ, բայց ամէն մէկս Քրիստոսի մարմնին մէջ տեղ մը ունինք, ընելիք մը ունինք։ Այս յարուցեալ Քրիստոսի, այս առաւօտեան, քանի անգամ ըսինք, Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց, ըսինք, օրհնեալ է յարութիւնը Քրիստոսի, բայց այդ յարութեան զօրութիւնը ամէն անգամ որ կ'ըսուի, իմ մէջս ինծի կու տայ այդ վստահութիւնը, որ իմ մէջս ապրողը յաւիտենական Տէր Աստուած է, Թագաւոր թագաւորաց, Մեսիան է, որ իմ մէջս կ'ապրի, քու մէջդ կ'ապրի, եւ ատիկա թող մեր ամբողջ շարժումները, զգացումները, խորհուրդները ինքը կառավարէ։ Երբ կը հնազանդինք, սիրելիներ, մենք վստահութիւն կ'ունենանք, որ Յիսուս յարուցեալ զօրութիւնով իմ եւ քու մէջդ է։ Բայց այսօր ինչպէ՞ս Յիսուս այսօր մեզի հետ է։ Յիսուս աշակերտներուն հետ էր ֆիզիքապէս համբարձելէն առաջ։ Որմէ ետք երկինք համբարձաւ, յետոյ հոգիով, Սուրբ Հոգիով ինք մեր մէջ կ'ապրի։ Գործք Առաքելոց 1:4-ի մէջ շատ յստակ է համարը, որ կ'ըսէ. «Եւ անոնց հետ մէկտեղ գտնուած ատենը կ'ապսպրէ անոնց, որ Երուսաղէմէ չհեռանան, հապա սպասեն Հօրը խոստմունքին, զոր ինձմէ լսեցիք», կ'ըսէ։ Իրենք սպասեցին, խոստմունքը առին, եւ այդ հոգին այսօր աշխարհի վրայ կը գործէ եւ մէջ կը գործէ։ Յետոյ անկէ վերջ Սուրբ Հոգին, Յիսուսի ներկայութիւնը պիտի ըլլար իմ եւ քու մէջդ, որպէսզի կարենանք երթալ։ Յովհաննու 14:26-ի մէջ Սուրբ Հոգին գործը մեր կեանքերուն մէջ։ Բայց Մխիթարիչը, Սուրբ Հոգին, զոր Հայրը իմ անունովս պիտի ղրկէ, անիկա ձեզի բոլորը պիտի սորվեցնէ եւ ինչ որ ձեզի ըսէ, ձեր միտքը պիտի բերէ։ Թող Տէրը մտքերնիս բերէ, ինչու համար եւ ինչպէս պէտք է ըլլամ, երբ Հոգիին առաջնորդութիւնով եւ անոր կառավարուելովը։ Յիսուս կը շարունակէ այսօր իմ մէջս եւ քու մէջդ, սիրելի քոյրս, եղբայրս, իր Սուրբ Հոգիով գործել, որպէսզի մենք հնազանդինք այդ յարուցեալ Քրիստոսի կատարած մեծ գործին համար։ Յիսուս այսօր իր յարուցեալ զօրութիւնով իմ եւ քու մէջդ կ'ապրի։ Եւ մեզի կ'ըսէ, յանձնարարութիւն մը կու տայ, երթալ եւ իր յարութեան վկաները ըլլալ։ Աշխարհի տալու աւետարանին պատգամը, բարի լուրը։ Աւետարանը Աստուծոյ զօրութիւնն է։ Մենք այս մէկը ընելու համար իր յարութեան զօրութիւնը կ'առնենք եւ կ'ըսենք եւ կ'երթանք։ Ինք այսօր իր մարմնին, իր եկեղեցիին կ'ըսէ. «Այս առաւօտ ինձմէ առէք, քանի որ ես ձեզի հետ եմ»։ Մահուան վրայ յաղթող, գերեզմանի վրայ յաղթութիւն տանող մեր Տէրը ու Փրկիչը իր հրաշափառ յարութեամբ կ'ըսէ. «Իշխանութիւնը ինծի կը պատկանի», քանի որ ինք ապրեցաւ, ինք սիրեց, ինք ծառայեց եւ ինք մեռաւ եւ յարութիւն առաւ բոլոր մարդոց համար եւ իրաւունք ունի, որպէս հաւատացեալ, ինձ եւ քեզի ըսելու. «Գնա եւ իմ վկաս եղիր»։ Երբ կը հնազանդիմ, երբ կը հնազանդինք եւ կը կատարենք, մեր կեանքերը կը ծաղկին, մեր կեանքերը հոգեւորապէս կ'աճին, կը բարգաւաճին եւ մեր հաւատքը կը փոխանցենք, կ'անցնենք վկայութիւն ըլլալու համար ուրիշներուն։ Եւ իր ներկայութիւնը մեզի հետ պիտի ըլլայ, իր յարութեան զօրութեամբ ապրինք, իր խօսումը մեր կեանքերուն մէջ թող յայտնուի։ Երբ կ'ըսէ. «Ահա ամէն օր ես ձեզի հետ եմ մինչեւ աշխարհիս վերջը»։ Ըսել է, որ ինչ վիճակի մէջ է որ կ'անցնիմ եւ կ'անցնինք, տաք կ'ըլլայ, ցուրտ կ'ըլլայ, մթագնած օրեր կ'ըլլան, թէ արեւոտ պայծառ օրեր կ'ըլլան։ Երբ կ'ըսէ ամէն օր, ամէնուն տակ գծենք, ամէն վայրկեան որ կ'ապրիմ եւ կ'ապրինք որպէս հաւատացեալ, յարութեան զօրութիւնով ապրող Քրիստոս իմ եւ քու մէջդ, փոթորկալից օրերէ կ'անցնինք, խաղաղ հանգիստ օրեր կ'ունենանք, մենք հիմա հոս ենք, շատեր հիւանդանոցի մէջէն ելան, շիմօ եղած, եւ այսօր չկրցան հոս գալ։ Ուրիշներ վիրահատութիւն ունեցան եւ չկրցան հոս գալ։ Ուրիշներ հիւանդ են, չկրցան գալ։ Այդ բոլոր օրերուն մէջ, այդ վիրահատութեան մէջ եղող, շիմոյի մէջէն անցնող, ռակով վարակուած, բայց Յիսուսի խոստումը հոն է, ատոր մէջ ալ ինծի հետ է, պատերազմներու մէջ մեզի հետ է։ Եւ ատիկա մենք վայելած ենք Լիբանանի մէջ։ Հիմա կը վայելեն Նաժիպ եղբայրը, Էլիզապէթ քոյրը, Պարսկաստանի մէջ, Իսրայէլի մէջ, Լիբանանի մէջ, հաւատացեալներ, որ կ'ըսեն, որ այդ գէշ օրերուն մէջ ալ Յիսուսի ներկայութիւնը նոյնն է, լաւ օրերուն, գէշ օրերուն ինքը միշտ մեզի հետ է։ Աստուած իր միտքը ունէր, երբ ըսաւ Յիսուս. «Ահա ամէն օր ես ձեզի հետ եմ»։ Պէտք է մենք Յիսուսը որպէս թագաւոր ընենք մեր կեանքերուն մէջ եւ զինք պաշտենք որպէս մեր Փրկիչը, թագաւորը եւ յարուցեալ Տէրը։ Հրեշտակները աւետեցին, ինչպէս ըսի, մի վախնաք, հոս չէ ան, եկէք եւ տեսէք, գացէք եւ պատմեցէք։ Եթէ Տէրը տակաւին չես ընդունած որպէս քու Տէրդ եւ Փրկիչդ, եւ այսօր հոս ես, Զատիկի առաւօտը, Յարութեան առաւօտը հոս եկած ես։ Այս հրաշափառ Յարութեան առաւօտուն եկուր եւ քու սիրտդ յանձնէ Յիսուսին։ Գերեզմանին ու մահուան մէջ յաղթութիւն տանող յարուցեալ Փրկիչը այսօր քեզ կը կանչէ եւ կ'ըսէ. «Եկուր ինծի»։